Yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo oix cuotv jauv mingh huaav njiec suonv, lorz nyanc lorz hopv. Liuz ih hnoi 4 hlaax saeng-yietv, Janx nyei, mbuo mienh nyei nor mbuo duqv taux haaix mingh beiv maiv hiuv aqv. Ih hnoi naaiv Janx nyei benx leiz-baaix yietv. Liuz duqv wuov leiz yaac maiv zoux gong liuz, wuov ninh zorqv vacation, zorqv wuov ziangh hoc hitv kuonx. Liuz nor yie mbuo dorh jienv yie mbuo caux jienv dorn mingh nziaauc. Laengz zingh oc. Gan jienv yie mbuo mingh oc. Gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax. Hitv deix buatc hnangv nor. Laengz zingh camv. Mbuo daaih taux ndaamv-jauv loh. Yie naaiv mingh naaiv baac daaih maaih ziex ziepc lengh nyic ziepc norm dongc mv baac lorqc. Se taux lorqc. Baac taux maaih lamh ndaamv-buonc jauv lorqc. Ga'naaiv ndiangx naaiv heuc almond, almond tree, almond heuc. Wuov jitv gau, setv biouv jitv gau. Nqoi nqoi biangh wuov nzueic gau. Baac yie mv duqv ziux, ziux mv duqv daaih nduov buatc nzueic gau lorqc. Yie mbuo taux loh, lamh taux loh, mangc jienv maengx nangh go loh. Mangc jienv maengx lorh taux. Money you have in your wallet and you're unwilling to compromise on quality. Stick around. We'll break it all down for you. Ermox Defense X-Fire versus TSS Zigana PX9. Let's kick things off with two DWX. Maaih janx camv nyei oc, janx taux camv gorx, cie camv gorx yiem ndaangc. Maaih janx camv gorx yiem nyei. Se maiv dorngx yiem. Mangc naaiv wuom-zuonx naaiv. Yie mbuo daaih mangc gaax naaiv maaih janx camv camv nyei, samx dauh nyei. Yie mbuo taux daaih bungx jienv, bungx jienv diuc aqv naaiv. Bungx jienv aqv. Bungx duqv, bungx i kuv bungx jienv naaiv. Bungx diuh dorn lorz diuh faix nyei, janx diuh faix nyei, janx nongc lo janx. Qiemx maaih deix, qiemx maaih zuqv jienv lui maeng naaic, ninh mbuo duqv buo dauh mi'aqv nor. Yie laanh duqv dauh. Naaiv wuom-zuonx lorqc. Ndov maaih deix mv hiuv duqv, ndov maaih deix. Yie mbuo mangc, mangc jienv naaiv mbatc dangh mangc gaax, ok. Mienh daaih nor, daaih mbatc yaauc nyei nor lorqc, ninh mbuo gorngv nor mbatc duqv yaauc gauh lorqc nor. Mv baac yie mbuo daaih lauh haic mv daaih naaiv. O, naaiv yie daaih bu hnoi norm hnyangx daaih nzunc mv baac lorqc, daaih taux dangh hnangv, daaih buatc janx yiem buangv nzengc liuz, yie mbuo daaih mingh mi'aqv. Ih hnoi naaiv taux naaiv maaih janx camv nyei, mv baac yie mbuo daaih yiem jienv naaiv, yiem jienv naaiv seix dangh mangc gaax. Naaiv laengz zingh oc nyungc, laengz zingh camv. Yie mbuo yiem duqv yietc mong mv gaengh buatc dongz. Zuov jienv mingh mangc gaax. Baac jangx buatc janx duqv nyei lorqc, wuov qiemx maaih janx wuov duqv dauh mi'aqv. Baac yie mbuo bung nyei mv buatc dongz. Aengx taux duqv buo dauh daaih wuov, longc jieh haan, longc wuov naang nzung sapv caux jienv, baac yaac mv buatc dongz. Yie mbuo daaih longc wuov mbiauz hnangv, wuov ba'tu. Duqv se maengx duqv mbiauz guanh ziouc daaih longc ba'tu lorqc ninh mbuo. Baac ninh mbuo maaih ziangh hoc nyei guaengx huaav wuom-hlen duqv. Nyei guaengx jienv huaav wuom-hlen mv baac mv buatc dongz. Zuov jienv dangh mangc gaax hnangv nor. Laengz zingh. Yie mbuo suiv siang suiv dorngx daaih, daaih dongh diuh, wuov diuh wuom-zuonx mv baac yiem cuotv ndiev go nyei, yiem ndiev. Seix mangc gaax. Ndiev seix mangc gaax nor. Mv cuotv go deix daaih, maiv dorngx, yiem qiex maengx daaih maiv dorngx daaih njiec ndiev daaih, yiem ndiev. Zinh ndaangc wuov nyanc gauh lorz naaiv baac, yie hnangv norm dorngx zinh ndaangc daaih nyanc dingc lorz. Yie naaiv lauh haic mv daaih naaiv, duqv ziex hnyangx nyei lorqc, mv daaih naaiv, mv daaih naaiv yietc dangh. Ndiev diuh jouh wuov ndiev wuov, maaih i buo norm cie mv baac lorqc yiem ndiev. Ndiev norm dorngx ndiev jiex jouh naaic, janx bun paatv jienv naaic jouh. Yiem naaiv diuh naaiv maaih cie camv, jiex mingh jiex daaih mv haih, wuov diuh naaic jauv jomc. Yiem gu'nguaaic mbatc naaic mbatc duqv nyei, mbatc deix duqv 20 lengh inch lorqc. Yiem 20 lengh ndoqv, i ndoqv i ndoqv wuov, 20 lengh ndoqv i ndoqv. Mbatc duqv camv nyei lorqc, duqv hlo nyei. Liuz naaiv mv baac zinh ndaangc naaic nyanc lorqc, zinh ndaangc nyanc gauh naaiv mv baac lauh daaih mv daaih mbatc daaih mv hiuv aqv. Ih hnoi daaih seix gaax naaiv. Naaiv laengz zingh mangc jienv mangc gaax dangh hnangv nor. Laengz zingh camv. Eix zinh ken jienv fish aqv. Ninh duqv fish yiem ndau ndiev maengx ga'ndiev. Tor jienv faaux mangc gaax, dorn aah, nzenc jienv faaux. Pull, pull up. Stay up. This thing. Huh? I gotta go down there. Yeah. Hold it, hold it. No, don't go, don't go, don't go, don't. Don't. No. Come. Come. I got it. Let's go. Daaih, bun naaiv, bun naaiv hlang, bun meih yie muov, muov, muov bun, bun naaiv, give me a rope right here. Pull, you pull. Nzenc maah, nzenc maah. Nzenc maah, nzenc maah. Nzenc naaiv, nzenc naaiv. Jenny. Naaiv se cor jienv taux naaiv daaih lorqc mangc mv buatc naaiv. Naaiv ga'deix, ga'deix nzenc, nzenc, nzenc. Nzenc maah, nzenc maah, nzenc naaiv. Daav dangx loh naaiv. Oh, naaiv. No, maybe not. Take over, measure, see. Hnengx jienv, hnengx jienv, ong gaav fangx, hnengx jienv. Hnengx jienv. Turn this side. Yeah. Oh, ih hnoi ninh mbatc duqv dauh daaih loh ninh. Hnengx jienv wuov. Bangc ti mv gaux, bangc ti gaux nyei, mv bei mv hiuv, se mangc gaax. Laengz zingh. Naaiv yiem wuov domh jauv. Ih hnoi ninh jienv domh jauv nongc go ndongc haaix. Cie japc jiex mingh japc jiex daaih camv go. Zanc norm ziouc buatc saa duqv dien. Baac naaiv ninh mbuo heuc, diuh jauv naaiv heuc I-5. Naaiv zanc ndiev mangc jienv ndiev diuh. Ndiev diuh naaic yietc biaa i naaic. Tengx yietc biaux i jauv diuv heuc biaa, longx nyei biaa nor lorqc. Mbuo yiem naaiv, yiem ga'naaiv taux mv hiuv jangx duqv dauh, muangx buatc duqv dauh hnangv. Mv buatc dongz, mv hiuv daaih mv buatc dongz. Dongh dauh domh gorx duqv dauh. Laengz zingh oc. Jangx naaiv mbatc, jangx mbatc gau, zuov zoux gau duqv dauh hnangv, daaih mv duqv. Ndiev diuh jauv naaic heuc yietc biaa i, ndiev baac benx domh jauv. Mv baac hnangv ndongc mv ndau diuh hlo, mv ndau diuh mingh duqv go nyei, mingh go haic diuh naaiv. Diuh naaiv mingh gorngv ninh mbuo heuc biaa longx haic nyei, longx haic nyei biaa. Mingh go haic diuh naaiv mingh duqv taux wuov diuh jauv, domh jauv naaiv mingh duqv go ga'lorqc diuh. Ninh mbuo mingh wuov jiex, wuov jiex wuov bung yaac bieqc naaic mingh, mingh wuov ndiev bung yaac bieqc naaic mingh. Naaiv benx diuh jauv naaiv da'gengh hlo nyei. Laengz zingh oc. So what I'd like to have happen is that when I stop the car, unlocked. So that does work. Guaa camv. Sa'naux guaa lorqc, mv zeiz gengh cien guaa. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo mingh gau duqv yietc dauh duqv longx muangx lai hnangv. Yie mbuo nzuonx daaih jauv daaih. Laengz zingh.